คะและตอนนี้นะคะพี่นาก็พาทั้งพี่ป๋องและพี่อตินะคะขึ้นมาร่วมพูดคุยกันค่ะกับหนึ่งในกูรูที่เมื่อสักครู่เราเกริ่นกันไว้นะคะว่าท่านนี้เนี่ยต้องบอกว่า import มาจาก EU โดยตรงเลยนะคะแล้วก็มาอยู่เมืองไทยยาวนานถึง34ปีแล้วนะคะแต่ว่าหลังๆมานี้เนี่ยอยู่ในบทบาทที่เรียกว่าช่วยเหลือนะคะบรรดานักธุรกิจในยุโรปให้เข้ามาลงทุนในเมืองไทยรวมถึงนักธุรกิจไทยที่อยากจะลงทุนในยุโรปเองเนี่ยก็เข้ามามีบทบาทแล้วก็มามีส่วนร่วมกันมากขึ้นตรงนี้ในการผลักดันให้เกิดการร่วมลงทุนกันในสนามการค้าสนามการลงทุนของไทยแล้วก็ยุโรปตรงนี้ด้วยนะคะแต่ว่าจากสถานการณ์ล่าสุดในปัจจุบันอย่างเรื่องของ Brexit เองเนี่ยภาพรวมจะเป็นอย่างไรกันบ้างเดี๋ยววันนี้ทีน่าจะให้ทุกท่านเนี่ยรับฟังคำตอบกันนะคะจากแขกรับเชิญของเราในวันนี้ค่ะนั่นก็คือคุณดรอฟดีเตอร์ดานิเอลนะคะประธานสมาคมการค้ายุโรเปียนเพื่อธุรกิจและการพาณิชย์หรือว่า EABC นั่นเองคุณดรอฟสวัสดีค่ะสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ I have to say Guten Tag Guten Tag Guten Tag นะคะคุณดรอฟมาจริงๆแล้วมาจากเยอรมันคนเยอรมันนะคะแต่ตอนนี้ก็มาดูแลในส่วนของการค้าทั้งหมดนะคะสำหรับไทยแล้วก็ยุโรเปียนด้วยและแน่นอนค่ะว่า1คำถามแรกที่ต้องรบกวนพี่อติในการให้คุณดรอฟเนี่ยช่วยฉายภาพให้ฟังนิดนึงก็คือเรื่องของ Brexit นั่นเอง Yes so we would like to ask you about the Brexit impact so the first question is what is the current situation in the European Union right now and what are the concerns for the business for Brexit event Yes What are the consequences? I mean, the whole Brexit vote was basically, for me, the decision was an unfortunate decision because I think it was based on misconception, it was based on lies, because the Brexiters, they told them many things which were not really true. So people decide on some issues which they didn't either understand or they got wrong information. So that's a sad thing because I think the business as such would like to stay in the EU. As you have heard, maybe some of these investment houses already thinking to move their headquarters to Europe, inside the EU. So that is, of course, a big loss for Great Britain. And besides this, you have also heard that some manufacturing plants are reconsidering where they should relocate in future. And I think that will be a big impact for Great Britain. There are many industries which only are in Great Britain because they supply the European market. And so if they are not in the EU, there will be a totally different decision to take. And you have heard maybe in the press that already some of these companies considering to relocate or does not invest anymore in the UK plant, which is of course also very bad. That means investment is reduced and investment channels grows and that is of course very bad for the UK economy. แน่นอนว่าเมืองอังกฤษนั้นเนี่ยมีปัญหาทางเรื่องของเศรษฐกิจทางธุรกิจผลกระทบตรงนี้มันก็จะตามมากับในภูมิภาคของ European Union เกือบทั้งหมดด้วยเช่นเดียวกันนะคะนี่คือคอนเซิร์นหลักๆที่เชื่อว่าหลายคนเข้าใจเห็นภาพตรงนี้ตรงกันเหมือนกันหมดนะคะ What do you think about the impact to Thailand? I think when you see the trade value with UK and Thailand is very little. I think 1.5% as far as I remember. So it's very, from the trade's point of view, it's not very much impact. So it might be that the global economy, because of the Brexit, may slow down, and that might have an impact on Thailand. Investment maybe a little bit, because Thai companies, if they want to invest in Europe, may go to the bigger market, which is the EU, and so there might be a little bit impact on the British economy, but overall I think the effect is rather small. ผลกระทบแรงๆอาจจะไม่มีแต่ว่าจะเป็นผลกระทบแบบไซด์เอฟเฟกต์มากกว่าจากเศรษฐกิจโลกที่มันชะลอตัวลงจากเรื่องราวของ Brexit นะคะซึ่งประเด็นนี้เนี่ยแหละที่อาจจะต้องมาติดตามกันในรายละเอียดอีกทีนึงเพราะจริงๆแล้วเนี่ยบริษัทไทยหลายๆบริษัทเลือกที่จะเข้าไปลงทุนในอังกฤษเพื่อหวังที่จะไปทำตลาดใน EU นะคะแต่ว่ากลับกลายเป็นว่า EU หดตัวเศรษฐกิจอังกฤษแย่แน่นอนผลกระทบตรงนี้มันก็จะกลับมาที่บริษัทไทยบ้างเป็นบางส่วนนั่นเอง What is their perspective and what are they preparing for? For the European Union, I think the Brexit has a positive effect because everybody knows now people are unhappy with the EU administration, let's say,
And I think there must be some kind of review of their policies. They must be better understood by the people, by the voters. So I think there will be some kind of change within the EU, makes the EU more, more effective, more people-oriented, and also maybe create more jobs, because especially for young people in certain countries there's a big unemployment in countries like Spain, for example. So I think that is also very important, that the EU is emphasizing that young people have a future. And so I hope that there are some policies implemented that these young people really get an employment. So I think the EU is learning now, what I can see and hear, that they have to do something different in the future, that the policies must be revised, must be more people-oriented, and I think in the end it might have a positive effect on the EU. So it's, hopefully. Yeah. So instead of the crisis, we can see as the opportunity to reform something. Right, to that's reform right. That's what I mean. I think there is opportunity now that the policies become more centered on people, on voters. That's a necessity because, as you know, also in other countries there are some, let's say, parties who like exit from the EU. But I think they are very minority in most countries. So I don't think this will happen. So I believe and I hope to the contrary that the EU becomes more closer together, stick more together, and understand that the signals this Brexit had from the British voters. The British voters gave a certain signal to EU, and I think they understand now that they have to reform. And that is, I think, then if they do that, positive. Okay, so it might be the beginning of the new era of the EU. I hope so, yes. The chance is very, very small right now for the chance of the other country to like to leave from the Yes. No, but don't forget, I mean, we still have 2 years and maybe 2 years and a half until they really, get out of the EU. So in these next 2.5 years, I think not much will happen. There might be some adjustments because they will negotiate how to get out of the EU. But still it takes another 2.5 years. And that's a long time. And maybe, you never know, but maybe something happens in between, There might be some, I wouldn't say a new referendum, but there might be some events that maybe ask the people to decide on something else. For example, that Scotland wants to go out. Northern Ireland maybe wants to go out. That is really a big effect on Great Britain, because Great Britain suddenly becomes Little England. And that's a big effect on the idea of having a big country and having a big influence in the world. That is history. And I think many people don't understand that Great Britain is not as strong as it used to be as a Commonwealth leader and have many colonies and so on. These times are gone, and with the European Union, be a part of the European Union, they could be a very strong part of this strong conglomerate of countries, which is EU. And I can feel it also as the president of the EABC, as the European Chamber basically, that the Thai government wants to talk to a European Chamber. They want to have a European policy to discuss with them and give them ideas what the European companies or our members would expect from them. And this is a very strong point we are having to help companies in Thailand and also in Europe, and also, especially SMEs are interested in these kind of policies we are doing for the European chambers here in Thailand. So that is, I can feel, Europe is much stronger than the single countries, even together, if you add them up. It's a European voice. We have the same voice like the Americans, the Japanese. But if you're a single country, you are losing this. You don't have the same impact. But what we are doing is, of course, to have the Thai economy be stronger, have more investors from Europe, more trade from Europe,
And for that is, of course, a very important free trade agreement, which we are, as the EABC, pushing for, very strongly. We talked to the Thai government, and the Thai government is fully behind it. They want a FTA with the European Union. The problem is, of course, Brussels at the moment. They are at the moment not willing to continue with the talks, with the FTA talks. But that is our job, basically, to convince Brussels that it's time to revise their view on Thailand and start negotiations again. So that is very important for us, for European companies and also for Thai companies, of course, because with an FTA, Thai companies can export much easier to the EU. And as you know, with Great Britain, the EU is the biggest investor in ASEAN before Japan. The biggest investor in ASEAN before Japan. Before Japan. Yes, in ASEAN. และอีกหนึ่งบทบาทสำคัญก็คือมีการออกเปเปอร์นะคะสำหรับส่งให้กับรัฐบาลไทยนะคะโดยเฉพาะอย่างยิ่งความเชี่ยวชาญที่ยุโรเปียนมีอยู่แล้วก็คือเรื่องของนวัตกรรมต่างๆทั้งการผลิตและก็การบริหารจัดการเนี่ยซึ่งจริงๆแล้วสิ่งนี้เนี่ยแหละที่จะเป็นตัวช่วยให้บริษัทไทยที่อยากจะได้ข้อมูลเหล่านี้เรื่องของการค้นคว้าและวิจัยเหล่านี้ที่ไปช่วยทั้งลดคอสแล้วก็เพิ่มประสิทธิภาพในการจัดการเนี่ยนะคะมันจะทำให้เติบโตได้อย่างยั่งยืนนั่นเองจริงๆแล้วทีน่าได้เคยเข้าไปอ่านมีหลายๆเปเปอร์น่าสนใจมากเลยทีเดียวนะคะใครสนใจก็ลองเข้ามาสอบถามกันได้ที่ ABC นั่นเองแต่ว่าอันนี้เนี่ยเป็นภาพรวมๆที่วันนี้เรามาให้คุณรอฟได้ฉายภาพให้ฟังกันเข้าใจชัดเจนเห็นภาพพอสมควรเลยแล้วก็จริงๆแล้วเราไม่ต้องตระหนกจนเกินไป so many people are overacting with the Brexit topic นะแต่ว่าคุณรอฟก็บอกแล้วว่ามันไม่ได้รุนแรงขนาดนั้นและหลายๆอย่างมันต้องใช้เวลานะคะนี่คือวิวหรือว่ามุมมองจากคนที่อยู่ในพื้นที่จริงๆนะคะแล้วก็อยากจะมาแชร์ให้กับนักลงทุนทั่วๆไปเนี่ยได้รับทราบไปพร้อมๆกันด้วยนะคะแต่เดี๋ยวสัปดาห์หน้าเราจะคุยกันต่อในเรื่องนี้จะเป็นมุมไหนยังไงเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาติดตามกันต่อแต่วันนี้ต้องขอบคุณคุณรอฟมากๆเลยที่สาวเวลามาร่วมพูดคุยกันเดี๋ยวยังไงมีโอกาสมาเยี่ยมกันใหม่นะคะขอบคุณมากค่ะ